Croeso I Cynllun Gwers nesaf, tîm pobl ifanc egnïol Ceredigion Actif. Ein bwriad gyda'r fideos yma yw I amlinellu gwers 4 rhan mewn fideo byr. Y 4 rhan bydd twymo I fyny, datblygu sgil, y prif weithgaredd ac fel gallwn wahaniaethu'r wers. Nod y wers hon yw dysgu a datblygu'r sgil o Dal Gwrthrych. I gynhesu lan tro yma, gofynnwch i'r blant wneud 30 eiliad o traed chwym a 30 eiliad o sgipio. Cofiwch ymestyn cyhyrau'r corff, yn enwedig y breichiau a'r coesau. Mae dala gwrthrych neu bêl yn sgil sy'n bwysig iawn mewn nifer o chwaraeon. Mae'n rhan hanfodol o gemau fel criced, pêl fas, rownderi, pêl roed a pêl dodge. Ceisiwch annog y blant dala gwrthrych yng nghamau bach. Yn y dechrau, bydd y plant yn defnyddio eu breichiau a dwylo I dala'r bêl. Hefyd, bydd eisiau dysgu dod â'r bêl I fewn I ardal y fron. Ar ôl fwy o hyder yn dala, dysgwch y blant I defnyddio dwylo yn unig I ddala'r bêl. Defnyddiwch y cerdyn sgil a'r fideo fel esiamplau i'ch helpu. Gofynnwch i'r blant I feddwl am heriau eu hunan. Mae'r cerdyn hwn yn y bocs am o sgiliau sydd ym mhob ysgol, neu gallwch weld y cardiau ar ein sianel Teams Ceredigion Actif. Gallwch sganio'r cod QR I weld y fideo yn uniongyrchol hefyd. Edrychwch ar y gweithgaredd hwn. Gêm clapio. Mae'r gêm yn ffordd hwyl o ddatblygu dala gwrthrych. Fe allwch chi defnyddio unrhyw beth I ymarfer dala, alle bag ffa, balŵn neu bêl fod yn opsiwn. Mae'n bwysig fod y tafliad yn syth lan mwyn i'r plant canolbwyntio ar glapio. Cofiwch edrych ar y gwrthrych y holl amser. Ceisiwch herio'r blant I daflu bêl lai o faint neu glapio mwy o weithiau. Fe allwch chi newid sawl peth gyda'r gêm yma, maint y bêl neu hyd yn oed siap y bêl. Beth am bêl rygbi? Ydy'r plant yn digon hyderus I ddala'r bêl gyda un llaw? Beth am ddod â phartner I mewn? Allwch chi glapio wrth eich partner taflu'r bêl lan i'ch I ddala. Cofiwch asesu'r plant trwy gydol y wers I ddylanwadu ar eich cynllunio ar gyfer y wers nesaf. Diolch am wrando.